Shalom, mejuah-juah, salam sehat man bandu kam kerina Saitun. Meriah ukurta i bas minggu enda, iatanken Tuhan ka kita tole, ikut kita muat bagin i bas kegiatan PA Saitunta. Sope denga ipeseh kami renungen i bas PA Saitunta enda, mari sipesikap lebe ukurta ras kerina kegeluhenta si dahi Tuhan i bas pertotonta. Ras kita ertoto. Bujur ikataken kami ku adep-adepenndu, o Tuhan, perkuah atendu si nemani kami, si erbahanca banci denga ka kami makeken waktu ras kesempaten, termasuk makeken gegeh kesehaten daging kula kami, lako banci ikut kami i bas PA Saitun bas minggu enda. Ngerana Kam man kami kerina Tuhan, gelahna i bas kami ngikuti PA Saitun enda, tambah semangat, keriahen ras kemalemen ate kami nggeluh i adep-adepenndu. I bas Kristus kami ertoto ras ngataken bujur man bandu. Amin. Saitun si ikelengi Tuhan, Kata Dibata si jadi renungenta i bas PA Saitunta i bas minggu enda, mari sibuka Kitap Roma pasal 1 ibenaken ayat 16 seh ku bas ayat 17. Iogeken kami kata enda man banta kerina. Kuasa Berita Si Meriah. La aku mela kerna Berita Si Meriah e. Sebab Berita Si Meriah e kap kuasa Dibata guna nelamatken kerina kalak si tek man Yesus Kristus. Perlebe man kalak Jahudi, jenari man kalak si deban si labo kalak Jahudi. Sebab arah Berita Si Meriah tangkas uga Dibata ngerembakken manusia kempak diriNa. Si enda ibenaken i bas kiniteken janah erkedungen i bas kiniteken. Bagi lit tersurat i bas Pustaka Si Badia, "Kalak si enggo iperembakken Dibata kempak diriNa, erkiteken kinitekenna nggeluh me ia." Enda me sebagai renungen i bas Kata Dibata si jadi renungenta bas PA-nta enda. Meriah ukurta kerina man bandu kam kerina orang tua kami Saitun. Tentuna sada kemalemen ate ras semangat sukacita i bas Tuhan, si erbahanca damai sukacita ras salam damai di hati, tetap banci denga sipakeken jadi sada identitas si jelas si cidahken i adep-adepen Dibata. I bas minggu enda, tema si ipeseh man banta emkapen kuasa Berita Si Meriah i bas kegeluhen kalak Kristen. I bas kita ndalani kegeluhenta, tentuna kita butuh kuasa Tuhan. I ja, kuasa Dibata e, tentuna labo enda menonjolken uga kita beluhna ngukuri gegehta ndalinkenca. Tapi i bas kuasa Dibata si iembarken ku bas kegeluhenta sebagai kalak Kristen, si tek nandangi pendahin Dibata arah Kristus Yesus, tentuna ncidahken, ngejapken, ngidah kai si ibereken Dibata man kegeluhenta, lako banci enda mbereken dampak man banta bage pe man kalak si deban. Jadi man kam kerina Saitun si ikelengi kami i bas Tuhan, tentuna Berita Si Meriah, ya, si ialoken kita, si ipeseh kita, kai nge enda dampakna? Kuasa Berita Si Meriah e lako banci ncidahken i bas kegeluhenta selaku kita kalak Kristen. Tentuna melala dampar si ituntut Dibata, si harus sicidahken i bas kerina dampar kegeluhenta. E maka i bas paksa enda terdauhen, mari ngenen kita erpalasken kata enda, poin-poin kai saja si perlu sebagai renungen i bas kita ngaloken kata Dibata enda. Si pemena lebe, tentuna i jenda ikatakenna, "La aku mela." Berarti lit si je si man kemelanken. Maka ikataken Paulus, "Tapi aku, ketika aku enggo nandai Yesus Kristus dan mengikut ajarannya, la aku mela i bas meritaken Berita Si Meriah e, sebab Berita Si Meriah e kap si man beritanken kerna kuasa Dibata yang bertujuan adalah untuk menyelamatkan kerina kalak si tek nandangi Dibata." E maka la aku mela. Kenapa mesti harus malu? Erkite-kiteken kekelengen ni Tuhan i bas paksa enda, tentuna lit si erbahanca kalak la pang naksiken Injil itu sendiri. La pang naksiken kuasa Dibata e, la pang naksiken kerna Yesus Kristus e. Sada lebe labo erkiteken mela saja, tapi banyak sekali yang membawa dampak ku bas kenyamanen kegeluhen. Sebab i bas paksa e, adi lit kalak si meritaken kerna siapa itu Kristus, salah sada lebe enggo ikelompokken ia sebagai orang pemberontak. Enda tentuna si man saksinken nina Paulus ketika dia bersaksi kerna Kristus Yesus. I ja ia ipakuken i kayu persilang, kiri dan kananna lit enda dua penjahat si ngapit ia. Seh maka i bas paksa e ikataken, bahkan iponis Yesus sama dengan seorang kriminal kelas kakap. Ipeseri ia ras penjahat. E maka ise saja meritaken kerna kematen Kristus enda, tentuna enda sada hal si erbanca mela. Artina diremehkan, masa diberitakan orang penjahat? Tapi Paulus mengerti akan kematian Kristus itu. Paulus tehna kai si iberitaken arah kematen Kristus man kerina doni enda. E maka nina Paulus, "La aku mela. I bas aku meritaken berita kerna Yesus Kristus si mate i kayu persilang e, aku tidak akan pernah malu." E maka si peduaken si erbanca kalak banci mela ras lapang. Ise si meritaken kerna kematen Kristus i kayu persilang ndai, itu sama dengan orang-orang yang termasuk ku bas kelompok sektarian ntah pe artina enda penista agama. Kelompok penista agama enda ianggap berarti terancam kenyamanenna nggeluh i bas doni enda. E maka melala kalak la mesikel naksiken kerna Berita Si Meriah si ibaba arah Yesus Kristus. Tapi erkite-kiteken si e nina Paulus erpalasken ayat 16 ndai, "Adi aku la mempengaruhi imanku dan semangatku, karena yang kuberitakan itu adalah betul-betul menyatakan kai si kin enda icidahken Dibata man doni enda arah Yesus Kristus. Dan ketika orang menerima berita itu, enda mbabai keselamaten ku bas kegeluhenna. E maka tetap kusaksiken," nina Paulus. Enda i bas ayat 16. Bage pe kerna Paulus naksiken kerna Berita Si Meriah e, kai kin inti daripada Berita Si Meriah e? Berita Si Meriah si ipeseh ntah pe si isaksiken Paulus memiliki satu keistimewaan. Kai keistimewaanna? Emkapen, i bas Kristus kebenaren Dibata dinyatakan. Endam si tetap isaksiken Paulus, endam si imanina seh maka i bas kegeluhen kekristenan Paulus, i bas ngembarken, menyaksiken kerna Berita Si Meriah, kai pe si inanamina, diancam, dipenjara, dianiaya, difitnah, ras kai si debanna, Injil keselamatan itu tetap dia percayai ras pe berdampak erbanca ia megenggeng. Paulus tidak malu, Paulus tidak merasa dia rendah diri di dalam menyampaikan kabar keselamatan tersebut. E maka man banta i bas paksa enda kekelengen ni Tuhan. Tema nina ndai, kuasa Berita Si Meriah i bas kegeluhen kalak Kristen. Kai gunana i bas kita ngikuti PA Saitunta i bas minggu enda? Sada lebe tentu tujunna, gelah banci Saitun e tetap ia cirawis i bas kuasa Berita Si Meriah. Cirawis nina dalam arti dia tetap menggantungkan hidupnya i bas kuasa Berita Si Meriah e, seh maka ulihna man bana ngasup dingen megenggeng ia ndalani kegeluhen selaku kalak Kristen e. La ia mela, la kam mela naksiken kebenaren Kata Dibata e. La kitik akapndu bandu erkiteken kam naksiken kebenaren Kata Dibata erkiteken buena masalah si inanami kam. Tapi justru bagi kai si iberitaken Paulus, Paulus mereken dirina. Paulus memberi hidupnya. Melala gia perbeben si inanamina, Berita Si Meriah e tetap icidahkenna man kerina jelma si banci iberitakenna kerna Berita Si Meriah e. Icidahkenna i bas dirina kai kapndu dampakna, kai kin kapndu enda ulihna. Kuasa Berita Si Meriah e i bas kegeluhenna, ulihna emkapen. megenggeng ia ndalani kiniseran-kiniseran nggeluh. Kinitekenna tetap setia icidahkenna i bas Dibata. La mobah semangatna i bas ia nyaksiken kerna Anak Dibata e, sebab inti daripada Injil itu adalah kerna Yesus Kristus. E maka i bas paksa enda, tentuna kita pe kerina arah kata enda, engkai maka kita tetap ibereken semangat, iingetken i bas kita enda memaknai kai kuasa Berita Si Meriah i bas kegeluhenta. Sebab bicara si pergermetken pe i bas geluhta, si nanami, si ikutken, si imani, kai dampakna man banta? Dampakna senina ras turang emkapen Berita Si Meriah e akan menyelamatkan kita. Tangkas i bas Berita Si Meriah e iberitaken kerna uga perbahanen Dibata, uga kekelengen Dibata, uga cara Dibata ngerembakken kita kempak diriNa. Seh maka ulihna enda kalak si tek nandangi kerina proses dan rancangan Tuhan akan memperoleh keselamatan. Jadi, kerina enda nina ndai i jenda, adina enda si awali dengan iman percaya kita kepada berita keselamatan e sendiri, akan kita akhiri juga dengan iman kita akan keselamatan yang kita terima dari Tuhan. E maka erpalasken kata enda, man banta kerina, man bandu kam kerina orang tua kami. I bas minggu enda lit dua penungkunen si jadi bahan diskusinta i bas PA Saitun enda. Sada lebe ikatakenna i jenda. Kai sebabna maka lit denga kalak Kristen mela ngakuken Yesus i lebe-lebe manusia? Enda erpalasken Lukas 12 ayat 9. Tentuna, melala kalak mela ngakuken Kristus i lebe-lebe manusia, karena salah sada lebe, ergan akapna harga diri dibandingkan dengan keselamatan yang ditawarkan oleh Tuhan bagi dia. Mela ia meresan kayu persilang, mela ia ngenanami perbeben-perbeben kegeluhen erkiteken kiniteken. Karena mungkin jawaban iman itu tidak mungkin secara instan banci alokenna, tapi membutuhkan proses, seh maka manusia tidak sabar untuk menyatakan ataupun hidup dalam proses tersebut. E maka mela ia, erkiteken kai harga diri di dunia ini lebih penting daripada tuntutan Injil si mbabai keselamaten ku bas kegeluhenta. Si peduaken, cidahken i bas pengalamenndu kuga gegehna Berita Si Meriah e enggo mempengaruhi geluhndu. Tentuna selaku Saitun kam orang tua kami kerina. Melala pengalamen si man turinkenndu man kerina, ntah pe man kalak si deban. Pengalamen si iturikenndu e, uga enda gegeh daripada dampak daripada Berita Si Meriah e engkuasai kegeluhenndu. Mungkin contoh kencil banci sikataken, alu litna Berita Si Meriah enda enggo kualoken ras kuaminken, kupakeken, kuikutken i bas kegeluhenku, aku enda enggo ngasup erbahan si mehuli. Seh pe enggo Saitun, tetap kujaga kerina kegeluhenku, perukurenku, babahku, bage pe perbahanenku. E salah sada dampak Berita Si Meriah ndai kap e. I bas aku ngaloken Berita Si Meriah e, aku memiliki keinginan untuk menunjukkan sikap hidupku kepada orang lain, dan memiliki keinginan dan kerinduan menjadikan orang lain juga memiliki kerinduan yang sama dengan apa yang kulakukan. Erguna i adep-adepen Dibata. Enda me nina. Jadi, i bas kerina dampar kegeluhen e, sekecil apapun itu, silakoken si mehuli i adep-adepen Tuhan, enda salah sada dampak Berita Si Meriah e. Lanai aku nggit mbalas kejahaten alu kejahaten. Lanai aku nggit enda mbalas si la payo alu perbahanen si la payo. Tapi labo guna si e kepeken kita iajarken erpalasken Berita Si Meriah. Tapi kita iajarken gelah kita banci membawa berkat pasu-pasu i bas kegeluhenta. Enda me sebagai kata Dibata i bas PA Saitunta bas minggu enda. Selamat er-PA man bandu kam kerina Saitun kami, Tuhan Yesus memberkati. Ertoto kita. Bujur Tuhan, ikataken kami erpalasken kata Dibata si jadi bahan renungen PA Saitun enda. Bahan maka arah kata Dibata enda iajarindu kami kerina anak-anakndu Tuhan, Terlebih man orang tua kami Saitun, gelah tetap enda lit dampakna i bas kegeluhen kekristenenna, i bas ia ngaloken Berita Si Meriah i bas geluhna. I bas Kristus enda pengarapen dingen toto kami man bandu. Amin.